кәдімгі бізде игра-шоу Инстаграмына тіркелі арқылы кәдімгі лазерный шоу болды, өте керемет. Лазерный шоу керемет өтті, керемет көңілді сыйлады. Рахмет сіздерге. Замечательно, зал очень добрый, доброжелательный, все веселые и, что самое главное, энергичный. Маған осы жақсы ұнады, көп концерттер болды. Маған қатты ұнады, ең бастысы киімдері ұнады. Жақсы болды. Публика реагирует очень ярко. И чем больше людей, тем они реагируют ярче. Көрген жолымыз бәрімізге ұнады. Тағы болса келер едім. Өте қызықты өттім. Маған өте ұнады.